B. O. B. Det är en Audi. Audi. Ja. Och det är en BMW. Baby. Baby. Citroën. King. Fiat. Bilen. Ford. Då. Mazda. Massa. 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 Oj, det blir svårt. Mercedes-Benz. Bilen. Ja. Nissan. Pizza. Nej. Opel. Pappa. Peugeot. Pust. Stort. Renault. No. Saab. Debbie. Debbie. Ja, det är en bil. Det är en Renault. No. Saab. Bob. No. B. Skoda. Goda. Toyota. Juda.